182 family. Lalsora to Bongapha route aro tongo 86 family. Lalsora to Bongapha route 86 family. Village committee 200 family. Dulusora village committee 200 family. Tarpor Purbo Chamunu village committee area o 87 family. Debasora village committee o 192 family. Tarpore Manikpur village committee o 250 family. Amtwi khlai total family 1442 family. O Chamuni area o total boni population prai 4500 kasa kasa. Borok abo bedokhal tongo, abo aro no local hoite borok government knowledge tukha. Bibhinno somoyo hai kuno kuno sura khaijak, kuno action najakya. O reserve forest area no mane beaini dokholdari hoite mukto khaina bagoi. Aboni pore aro chini borok original jara basinda Tripuri Reang community ni borok bo tabuk khai bedokhol khainani arombo khaikha. Borokni proshno khe borokno tongmani hwnkhe phatarni borok phaiwi se thokoi huijak phaiya kunoi. Borok tini oro joto kwbang khai bangmaya kunoi. Borok jodi forest reserve area bedokhol khaikhe hwnkhe chini borok khe tamo tongnai, ei amtwi proshno borok raise khai tongo tabuk. Hwnkhe aboni bagwino ang bishesh kore Tipra Mothani jara MDC tongnai ei sob area o, ebong jara MLA tongnai, ebong jonoprotinidhi jara tongnai, Tipra Mothani netribrindo jara tongnai, borokno bo ang kokno muchugo, koinani muchugo, jan jani constituency area o, bishesh kore nini Gondasora, Raima Valley, o area je beaini bhabe phatarni borok Chakma rok bishesh kore habwi yakunoi, aro bahaino bishal songkhok Chakma rok prai 2000 family wngkha rw ang. Hwnkhe aroni MLA je tongnai tabuk, bo aborokno bini nojoro prothom no aborok bo naikunani dorkar bwle. Amtwi phatarni borok hap tongkhai, busu hapkha borokni beparo totho collection khainani, sorkar nojoro tumnani, amtwi daityorok sothik bhabe borok palon khaiya bo tabuk, nukjaya bo khaimani. Hwnkhe aboni bagwino ADC ni torof theke bo immediately no o jagarokno visit khai naijak thun, ebong forest ni bepare to ADC ni yago khomota kwrwi bisi, hwnkhe ontoto ADC authority rajyo sorkarni songslito doptor ba rajyo sorkarni nojoro tumnani samung to khaiman ble, borok likhito bhabe ekta report riman ble ADC ni torof theke, hwnkhe a samung no bo khaijakya. Hwnkhe omtwi hai kotor ekta issue no twiwi chini bisingo social media o hindi ba chini kunu jaga bo a issue no twiwi alap alochona khaimani nukjakya. Ekhe nirob chinno bhabe borok je khokjak huijagwi aro haboi aswk kwbangma jaga bedokhol khai tongkha. Bangladeshi wngkha tabuk teibo apottikor. Je report mamani borok besir bangno Bangladeshi no, aro Shanti Bahini kisu element bo tongo hino, o silai patham gwnang amtwi kisu element rok ni torof theke threat rok manjak, kirikoro chini borok bisingo tongo. Haikhe ang tei kaisa kok aro ano obhiggota kok sana muchugo, nini tini Narikel Kunjo o ang family soho beraina thangkha. Lama o, o nokani okoya kono hacham kakhaino aro dolsa borok bachalai tongo. Tamo hinkhe rang collection khai. Per head 30 taka khai. Ulo ang khobor nai naikha abo sabo government torof theke collection khaijak. Bo authority hoite abo collection khaijak. Khana mane abo kuno authority, camp ni kuno authority kwrwi, sorkari bhabe kuno swikriti kwrwi, aro local Chakma rok se o beaini bhabe unauthorized way te aro per head 30 taka khai nawi borok huge amount rang income khai tongo. Abo tamo ADC authority nukya da? ADC authority no ang koina muchugo, rajyo sorkar ang koina muchugo, abono immediate no bondo khaijak tongo. O beaini bhabe rang collection khaijakmani porjotok ni thani. Aro to hoi nwng government authorized kuno agency niyok khaidi, age kuno kok kwrwi. Kintu ain bohirbhuto bhabe, a jaga beaini bhabe, sorkarni swikriti sara, bhai khe o nini Narikel Kunjo hai jagao Tripura ni sana thangkha tabuk one of the top mane tourist destination hinmano. A jaga hai wng tongo beaini bhabe kam. Hwnkhe aborokno tamo naikorjakya. TTAADC authority ebong rajyo sorkar uboini sorkar nini ang dristi akorson khaiwi sana muchungo abo immediately bondo khaijak tong o beaini samungno. Aga a jaga o law and order aborok kaham khai naijana dorkar, security arrangement teibo tighten khaina dorkar. Aro Bangladesh border ni gana wngma bai Shanti Bahini bororok tongo, boni gotibidhi lokho khaijago, sadharon borok nugo, amtwi report rok chwng khnao. Eke amtwi nwng tongkhai abo to desh ni nirapotta ni bagwi ombo onek risky, onek unwanted element abong anti national element borok hamman bwlai wngtwi. Kaisa abo rud khainani bagwi prosasonik bhabe uddog mana nai. Eko bahai kelai borok Bangladesh hoite habo ekono Tripura o amtwi khe hap tong. Borok Chakma wngthu, Tripura wngthu, jesa somproday wngthu. Ani kok khai oro tongnai rokni odhikar sarthoni upor aghat khaiwi jodi bedokhol khai tongkhai jaga ebong bibhinno chini chathai manthai hathai ha rokno segwi tongjakhai abo belai belai no uanama sisa. Kaje ang tini o press meet ni bisingtwi khai chini state government ebong TTAADC authority uboino ang koinai o beparo immediately no action najak thun. Prothom borok thangwi visit khainai thun o jaga o. Aro SDM tongo, BDO tongo, DM tongo, ebong forest department official borok soho thangwi ekhon aro visit khaiya tongo immediately no. Ebong tabuk jebhabe aro khub toiri wng tongkha. Ekhon tabuk o Chakma rok norya oi. Tabuk je kwtal bhabe chini borok tabuk bedokhol khainai borok simi norjak kha hinkhai abo to belai belai khub srishti khainai chini borok bisingo. Kaje amtwi hai kuno boisommomulok monobritti state government hoite ba ADC ni torof theke chwng protyasha khaiya, aro niropekkho bhabe ain ni mutabek, desh ni je ain tongmani, o ain mutabek bidesi element jodi tongkhai, o Chakma no jodi phatarni phai tongkhai hinkhai, abono kaham khai jachai khaiya konoi, borokno identify khaijak ton, deportation khaijak ton. Oro local Chakma tongnai bepar chini kuno apoti kwrwi. Local Chakma rok tong mano. Aga borok bai to songkha barinani kok ya. Songkha le bahai khe bari tong. Tar mane no local borok rok ni hoite je report mao ni borok phatarni hoite phai tong. Aro bishes kore Shanti Bahini kisu element borok no modot khaio. Prosasonik khetre aro ni SDM, local SDM, aborok ni madhyome local MLA ni sohojogita abo wng tong hwnwi chini thani khobor tong. Ake abo kochuk chuk sotto, abo beparo government authority, concern authority borok thango visit khai abo nischit khai tong. Tei sundar tong hai. Abono twi to kwcharo kisu din age tei o Chakma rok simi ya wansa rok bo koita jaga dokhol khai tongo. Panisagar. Panisagar rok bo aborok twi government ni thani kono deputation rok kono rok rwjak. Panisagar ni bepar khai ang jotoku saima mani forest department hoite borok no notice serve khaijak kha. A jaga yakarna ba vacate khaina bagwi. Hingke tabuk borok yaka yakho. Borok deputation ri tongo. Hingke abo ses porjonto government borok jodi emne theke by force borokno ma nornai aroni. Hingke chini tabuk samorik bhabe chini dabi wngna se sudhu Gandachara samono simi ya. Kanchanpur bo haino, tarpore bishes kore Dokhin Tripura o ang jotono saimamani Dokhin Tripura phaisingo onek forest reserve area rubber plantation porjonto private borok rok khai tongo. Risomuk area rogo, Sabrum, Omorpur, nini ayang south ni bibhinno jaga o. Haikhe o beparo forest doptor ni tabuk borom gwnang chini montri Tipra Motha ni Animesh Debbarma tongo. Bo aborok rutuk tikhlai tong. Jekhane jekhane beaini bhabe bedokhol khaiye cultivation khai tong hai hingkai, abono oti sottor no chinnito khai borokno o jagarokno mane dokhol mukto khaijak tong. O beparo ekta special drive nanani chaitok tong Rajya Sorkar ni torof theke ebong ADC ni torof theke bo. Obo khe chwng uansugwi da man je o je CAA pass wngmani yagulo je citizenship rwjaknani bagwi, aboni bagwi da obo effect wngkha hinwi uansugwi man chwng. Khana di, ang tabuk jora twi je saima mani, khoj khai naikha, State Level Empowered Committee, District Level Committee, Designated Officer, Designated Officer niyok wngbaikha. Jodo kwcharo election thangkha. Till today, not a single application has been submitted. Kebo o citizenship mana bagwi Citizenship Act onusare kebo tabuk jora twi apply khainai kwrwi. Tamni hwnba borok already se joto document manjak, voter list o kajak, chakri khai tongo, Aadhaar card tongo, ration card tongo, PRTC tongo. Hwnkhe borok tabuk tamo nijerokno bidesi hinwi borok ghosona khaio. Hwnkhe tabuk haino hai Chakma jora hap tongnai rok borok apply khaiya. Borok apply khaiya. Apply khaikhe to nwng nijeno prothom no ang bidesi hinwi ghosona ma khainai. Bangladesh o usuk tarikh o, usuk mas, o bosor o usuk mas o usuk tarikh o hap paikha. Dhormiyo karon no nirjaton khaijakha. Proman ma rinai. Hwnkhe aboni bagwi NRC khaikha hinkhe borok chini tongnai. NRC khaikha hinkhe nini Aadhaar card rokno accept khaijakya. A jaga birth certificate no belai khe jorijakha, school hoite je kono sunu birth certificate, oro a jaga hospital certificate tongnai. Genuine birth certificate aborok nangnai. Hwnkhe aphuru khe manjaknani chance tongo. Hai phano abono naising tongya oi. Chwng le tangwi naisilai tongnai ba. Phatarni borok ni nogo habwi tongkha, jaga bedokhol khai tongkha, abo nuktwi mokol mukul tangwi tongnai. Obo dol mot nirbisheshe rajyo chini Tripura rajyo emne chikonsa jaga. O jaga plain area o already density of population belai belai no mane kwbang, mane density of population chini o plain area o. Hwnkhe tabuk pahar area rogo porjonto se tabuk jodi borok hapna arambo khaikha hinkhe, abo jekunu somproday wngthun Bangladeshi, borok jodi habwi kwtal khe habwi jodi arambo khai borok tongna arambo khai hinkhe, o ha khosote khosote ulo khai borok thangnai, borok tongnai jibon jibikani somosya nukjaknai. Kaje aboni bagwi no tabuk phatarni borok ekjon borok phano hapna uchit ya, border sothik bhabe border guard khaijakya. O bepar twi chwng AK Mishra no sakha, jokhon dui malaikha, aboni pore kisu uddog nakha borok. Rohingya hai borok ba hap tongo daily. Tabuk to hapmani thakya. NIA drive khe busuk khai oro arrest khaikha. Emon to ED bo phaina arambo khaikha. Tini khanama to ekta belai uanama sisa. Bombay ni bo ekta police team phaikha. Oro Bamutia phaisingo ekjon borok romna bagwi. Borok nok suda kharjak. Tei masa mansaka Mohanpur phaisingo. Abo bini account o, o Jirania ni se. Bini account o se 17 ta account o mane 8 koti rang tongkhu. Bypass area o 30 kani jaga tongkhu. He, amtwi khai bini bungoi o flat rok tongo. Huge mane rang ni malik. Bono romwi tlangkha. Delhi hoite NIA phai. O income tax ED ni phai. Hingke amtwi ghotona rok wng tongo Tripura rajyo, uanama sisa abo. Tabuk drugs o bahai khe phai tong, international chokro, bon tongmani, mane safe corridor wng thangkha Tripura. Umtwi no obosta choli tongkhai, sadharon borok rok boro thanai. Kaje obo tabukno chwng chini dopha borok rok sotorko wngya hinkhe, bui kebo nini wngkono khaina, nwng se ma kamnai, nwng se ma chanai, socheton wngwi tongwi nwng jodi tabuk nukbo nugwi nukya, sibo siya khai tongkhai, umtwi hai burning issue rok wngtwi chwng obono somadhan jodi naiya khai, sudu Greater Tipraland hinwi sanwi achukgwi tei kunu kisu khaina nangliya. Amtwi khe tonglai khe chakla. Kaje omo bo bishal issue, forest reserve area o joto jaga bedokhol khai tongmani abo immediately chini tongthun ebong abo dokhol mukto khaijak. Tei chwng state government tei central government je Tripura o je illegal migration habwi tongmani, a jaga o totally borok je bongni je kam khainani je samung tangnani border force o je bong borok nini mote khe borok pura failure. Pura failure wng tongwi to Rohingya hai borok tini Agartala rail station manjago, tini o Jirania manjago, tini Teliamura thang manjago, Dharmanagar thang manjago, even Assam o thang manjago. Tamo khe borok border cross khaikha borok. Jotono agency ni madhyome. Kintu oro BSF rok bo borok tamo khainai. Bono borok, PNR bo bono borok, prosason bono borok, ruling party ni neta rok bono pokhe. Hingkhe borok 100% ni against o. O situation o bono bo daitto sothik bhabe palon khainani onek kothin. Borok kisu din age no Bangladesh o habwi guli khai masa butharkha. Bujikha? Abo swkang bo kokkha BSF rok. Aige local borok support map le ulta je koknai BSF no se oporadi khaioi. Heno se khaijago. Eka borok hine chakri khai twi busu rati borok protection mai eka busu tam khai mannai. Eka o issue rong twi chung Government of India bai jeta chukti mani. A jaga chini bubagra sao consultative group khainai. Tei se tam tomo karjak tongkho. Dabi rok danani muchuk khai chung tabo dai mankho hinwi samani. o border ni issue bo chwng ma tanai. Border surokhito khai narwkliya hinkhe, o sudu chini Tipra simi ya, omo gota Bharat borso North Eastern Zone ni internal security ni bagwi bo bishal boro threat. Kaje o issue no Government of India sokto bhabe take up khaitun ebong chini o international border line o bo surokhito khaitun, abo chini ekta birat uko dabi tongnai. Khe Government of India ni control je RF tongmani, o RF no beaini dokholdari mukto ma khainai. Beaini dokhol khai tongmani ang mukto ma khainai, except excluding actual genuine forest dweller. Jara phatar phai oro tongnai borokno chinnito khaiwi reserve forest hoite borokno ma nornai. Obo chwng chini o agreement abo chwng ekta demand narwknai.